Di ujung negeri tersembunyi sebuah kota kecil bernama Kota Pelupa. Kota ini dikelilingi oleh bukit-bukit rendah yang dipenuhi pepohonan pinus dan jalan setapak berliku. Tak ada pusat perbelanjaan besar, tak ada gedung pencakar langit, hanya rumah-rumah mungil yang beratap merah dan taman bunga. Langit kota itu hampir selalu mendung, seolah awan tak pernah benar-benar mau pergi. Suara petir tak pernah terdengar. Tapi sinar matahari pun jarang menyapa. Suasana yang tenang itu seperti menyabobokan ingatan semua orang. Di sudut kota tinggal seorang gadis bernama Mika. Ia berusia 9 tahun. Mika dikenal sebagai anak yang banyak diam dan tak suka berbicara. Ia suka menulis di buku kecil berwarna biru. Ia mencatat hal-hal yang takut ia lupakan. Nama teman-teman sekolah, cerita ibunya sebelum tidur, suara ayahnya yang dulu suka menggoda kucing di halaman. Ia tahu benar kalau semua orang di kota ini adalah seorang pelupa dan ia tidak ingin kenangannya ikut terlupakan. Suatu sore, ketika Mika sedang duduk di dekat jendela rumahnya sambil membaca catatannya, angin bertiup lebih lembut dari biasanya. Udara yang biasa kelabu tiba-tiba wangi seperti bunga melati. Ia mengintip keluar dan matanya terbelalak. Awan di langit berubah warna, bukan putih, bukan abu-abu, tapi warna-warna yang lembut dan manis seperti permen kapas, warna merah muda, biru laut, hijau daun, oranye senja, dan ungu anggur. Awan-awan itu berputar perlahan, menari-nari di atas kota, lalu tanpa suara guntur dan kilat, hujan pun turun. Tetes air yang jatuh dari langit bukan bening, melainkan bening berwarna seperti butir kaca yang menyimpan warna pelangi. Mereka berkilauan dalam cahaya lembut sore hari. Mika berlari keluar rumah tanpa membawa payung. Ia membuka kedua tangannya dan membiarkan hujan pelangi itu menyentuh kulitnya. Saat setetes air mendarat di keningnya, ia tersentak. Mika terkenang ibunya yang telah lama pergi. Ia tersenyum padanya di dapur, menyuapi sup hangat saat Mika demam. Ayahnya yang kini bekerja jauh di kota lain, memeluknya di pagi hari, membisikkan, "Kamu cahaya kecil ayah." Bahkan ia teringat tawa sahabat temannya Astra yang sudah pindah ke luar negeri 2 tahun yang lalu. Tawa itu muncul begitu jelas, seolah Astra ada di sampingnya sekarang. Anak-anak lain di kota itu mulai keluar rumah. Mereka menari, tertawa, saling ciprat dengan air pelangi. Para orang tua menatap langit dengan mata basah, bukan karena air hujan, tapi karena kenangan yang lama terkubur, kini muncul kembali satu persatu. Seorang kakek yang biasa duduk diam di bangku taman mulai bersiul lagu lama yang tak pernah ia nyanyikan selama puluhan tahun. Seorang ibu muda memeluk anaknya lebih erat setelah mengingat rasa takut yang pernah ia rasakan ketika kehilangan arah. Di tengah semua itu, Mika berlari ke taman tengah kota. Di sana ia membawa botol kaca bening dan menampung beberapa tetes hujan pelangi di dalamnya. "Aku ingin menyimpan ini," gumamnya.
Untuk saat-saat aku mulai lupa lagi. Hujan itu turun hanya selama 1 jam, tapi efeknya terasa jauh lebih lama. Keesokan harinya, langit kota Pelupa menjadi biru. Bunga-bunga yang biasanya tertutup mendung mulai mekar. Dan yang paling aneh, orang-orang di kota mulai mengingat banyak hal. Seorang pria yang sebelumnya tak pernah mengingat ulang tahun istrinya, tiba-tiba muncul dengan kue dan bunga. Dan seorang ibu memeluk anaknya yang ingat akan hari kelahirannya. Kota itu tidak menjadi sempurna. Kadang mereka masih lupa kunci atau garam, tapi tidak ada yang lupa hal-hal penting. Siapa mereka, siapa yang mereka cintai, dan kenapa mereka harus terus saling menguatkan. Mika menulis semua itu dalam bukunya. Di halaman terakhir, ia menempelkan setetes air pelangi yang mengering menjadi kristal kecil. Di bawahnya ia menulis, "Jika suatu hari aku lupa lagi, biarlah cerita ini yang mengingatkanku bahwa cinta dan kenangan selalu bisa turun dari langit, bahkan dalam bentuk hujan pelan." Mika adalah seorang gadis kecil yang mencatat semua peristiwa yang terjadi pada kota tempat tinggalnya. Pesan moral yang bisa disampaikan pada cerita ini adalah, kenangan indah tidak pernah benar-benar hilang. Mereka hanya menunggu waktu yang tepat untuk kembali lewat pelukan, kadang lewat lagu lama, atau mungkin lewat hujan yang berwarna pelangi. Sampai jumpa pada cerita-cerita berikutnya.